بمدح طه واكتسى وصفا الزمان بمدح طه واكتسى عزا وإجلالا، عزا. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه، إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه الكرام، خصوصا إلى روح المؤلف هذا الكتاب عبد القادر بن عبد المطلب بن باز وأصوله وفروعه وأهل سلسلتنا إليه شيء لله، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين، آمين. Syukur alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa berkumpul di tempat yang mulia ini guna kita bersama-sama menuntut ilmu. Mudah-mudahan dengan kita bersama-sama berkumpul, bersilaturahmi, sekaligus kita menuntut ilmu, Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mencurahkan rahmat dan juga maghfirah kepada kita sabarataan. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu tercurah terlimpah ke haribaan junjungan kita, panutan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan kepada para keluarga, sahabat, dan orang-orang yang mengikuti jejak langkah beliau hingga hari akhir. Amin ya rabbal alamin. Hadratul mukarramun, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, malam ini panambayan kita memulai kembali pengajian di langgar kita yang tercinta ini, yang mana sudah beberapa lama sudah, lawas banar sudah guru lah, 30 tahunan sudah jar. Ujar guru berkat 30 tahunan sudah belajaran di langgar ini. Kemudian ada pas terakhirkan almarhum Muallim Haji Abdullah Manan. Habis itu kan disambung oleh Abah Satumat. Kada lawas Abah kondisi kada anu jua, kada maanuakan jua. Kemudian hanyar kita malam Minggu tadi, malam Ahad tadi, bamusawarah lawan kakanakan, lawan orang tuhanya jua ada sebagian jemaah sini untuk kembali pulang baasa nang kaya dahulu, artinya menghidupkan supaya langgar kita ni rasa rame lah pulang jar. Ayo jualan. Insya Allah. Dan ditetapkan malam Minggu tadi bahwa sakali saminggu pulang nang kaya biasa dan tetap malam Kamis. Nah, jadi setiap malam Kamis, walaupun kadada saruan misalnya, kadada baundangan misalnya, pian kalaunya kadada ada auran di rumah, turun ka langgar. Kita bersama-sama menuntut ilmu. Kada lawas kada pian sampai Isya. Sampai Isya kita ampihan, imbah sambahyang Isya tu nah, ampih bulikan lagi ka rumah. Kemudian insya Allah yang menyampaikan ni kada ulun tunggal ja. Mun ulun tarus pian, pian dulak. Dulak malihat muha ulun nih. Nah, jadi insya Allah beganti-ganti setiap minggunya. Insya Allah kan malam ini panambayan ja, ujar Guru Berkat situ dulu jar. Ayo ja ulun, insya Allah. Kemudian minggu kainah bisa kada ulun lagi. Bisa Guru Berkat kainah, insya Allah. Kemudian bisa jua kainah Guru Hasan. Alhamdulillah. Kemudian itu kan tiga kali sudah lawan ulun nih lokal. Kaina handak pulang kita mancanegara sakali sabulan, luar negeri. Ya barangai siapakah? Orang Kalua kah misalnya, itu kan luar negeri tuh. Alabio kah misalnya, lain jua tah. Artinya sakali sabulan kita orang luar. Tiga kali, tiga kali dulu sakali saminggu nih orang dalam. Mudah-mudahanlah. Mudah-mudahan artinya gawian kita ini diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan gawian kita nang satumat ni nah, mulai magrib berjamaah sampai ka isya kainah, setiap minggunya kita diberikan Allah Ta'ala tu kawa istiqamah, artinya kawa senantiasa untuk turun menuntut ilmu, yang mana menuntut ilmu itu adalah kewajiban kita semua sampai mati. Nah, adapun hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, masalah yang ingin ulun bahas pada malam hari ini, nya ulun lah kada bahapal, bekitab mun bahapal kalu tasalah. Insya Allah kami batiga ini bekitab dan kitabnya balain-lain, walaupun kita mulai bawah. Nya mulai bawah jua, kada mulai atas toh. Mulai atas tuh pian kalu marawan. Jadi mulai bawah. Nang ulun bawa pada malam hari ini adalah salah satu risalah karya Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib, orang Indonesia jua. Yang mana risalah ini membahas untuk masalah untuk membersihkan amal ibadah kita. Artinya supaya ibadah yang kita gawi itu kada sia-sia. Karena nang bangaran ibadah itu pian ada hamanya jua. Nang kaya pian bahuma jua. Pian bahuma di padang tu nah, batatanaman, baik itu banih atau bakabun, pasti ada hama. Kalau inya hama itu dibiarkan pian, bahasil lah? Ndak. Tentunya hasil nang kita dapat itu kada memuaskan. Kalau inya hama tadi dipelihara supaya jangan berkembang itu hama, insya Allah hasil daripada tanaman kita atau kebun kita itu memuaskan. Kaya itu jua amal ibadah. Ibadah yang kita laksanakan, yang kita gawi, itu kalau kada kita pelihara pian, bisa bahasa kitanya tu sia-sia, haba'am mansura. Bahasa Arabnya, bahasa kitanya itu bagaikan debu nang tarabangan. Kada baarti. Kalau bahasa orang kampung, maluluasi luang burit haja. Artinya kadada bapahala. Nah, ini sangat penting. Napa gerang? Ilmu tentang mensucikan hati. Sesuai dengan ngarannya, risalah ini diberi ngaran oleh pengarang Penawar Bagi Hati. Nah, penawar hati pian, penawar nang galau, hati-hati nang galau. Ini kakanakan rancak galau, apalagi akhir bulan ya. pondok nih. Rancak galau ya kalo anu Muhammad. Ya kah? Rancak galau aja. Bila akhir bulan sudah kantong pina karing sudah ya kalo tuh. Iya ai, taungut di bawah tangga ya kah kawan. Taingui tangis. Napa jar kawan? Kanker kawan ai jar. Kawa kah lu jar. Betalang. Ubat untuk hati, penawar hati. Di sini ulun mulai lah. Kita santai aja mulai malam ini, pamulaan jua. Bismillahirrahmanirrahim. Pendahuluan. Ketahui olehmu, ujar pengarang, halaman 3. Ketahui olehmu, ujar pengarang kitab, bahwasanya ilmu tasawuf atau ilmu akhlak tasawuf itulah iya akhlak, iya adab. Nya ada ungkapan, "Inna tasawufa kullahu lahuwal adab." Ada ungkapan nang kaya itu. Tasawuf itu semuanya, tasawuf itu adalah adab. Baik adab kita kepada sesama, adab kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hablum minallah wa hablum minan nas. Tasawuf tuh. Jadi ilmu tasawuf itu pengetahuan yang diketahui dengan dia akan segala kelakuan hati. Jadi ilmu akhlak tu pian hati nang iyanya. Memang hati jua tuh. Ya kah? Hati itu pian tu finishnya nih tuh. Setiap kita beribadah tuh hatinya nang iya. Artinya harta, kekayaan, ilmu, dan segala yang kita miliki itu nang iyanya pian hati nang bersih. Kalau inya hati itu bersih daripada sifat-sifat mazmumah atau sifat-sifat yang tercela, orang itu akan beruntung ketemuan Allah Subhanahu wa Ta'ala nantinya. Artinya, orang yang beruntung, orang yang berjumpa dengan Allah biqalbin salim. Itu nang iyanya. Nah, jadi tadi ilmu tasawuf adalah pengetahuan yang mana diketahui dengan ilmu itu akan segala kelakuan hati. Sama ada kelakuan itu terpuji seperti rendah diri. Situ kan merendah diri lah. Lain orangnya berendah lah. Punya tinggi jadi berendah lain. Maksudnya itu hati rendah hati, lain merendah diri lain. Berendah awak lain. Sabar. Atau kelakuan yang dicela seperti dengki dan membesar diri, rasa bangga, rasa paiyanya. Nang ini nang alih pian. Jadi dibahas kena di sini. Adapun faidah daripada ilmu akhlak atau ilmu tasawuf itu menyampaikan kepada mengkosongkan hati daripada yang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang bertasawuf, orang nang beradab, orang nang berakhlak, memiliki akhlak, itu hatinya kosong daripada memandang yang lain dari Allah. Nah, artinya napa? Nya kada mandang harta nang banyak aja. Artinya harta nang banyak dia miliki itu tidak menyebabkan hatinya itu bangga, tidak menyebabkan hatinya itu angkuh. Ilmu nang banyak dia miliki kada menyebabkannya itu rasa paharatnya. Awak nang paling harat nih, nang paling ganteng kaya Mahmud nih, nah, ganteng. Di higanya iya jua, nang di belakangnya paling lagi tah. Wahid, ya kah Wahid? Awak nang bungas nang kaya Sahrukan, misal. Awak bungas nih. Cantik. Ganteng banar, kaya Said nih, nah, gagah pulang. Begulung di bulanak gue semalam tuh. Iya, di ulun. Tetapi awak nang gagah tadi, postur tubuh nang sempurna tuh dia miliki nang kaya, kalau anu kaya Guru Hasan nih lah. Ngalih emang lawan kaya Guru Hasan nih. Ngarannya Hasan sudah. Hasan tuh napa kanakan artinya? Baik, bagus. Namanya apanya bagus sudah ya kada tah. Ngaran mana, ngaran sudah harat ya kalo tah. Nah, tetapi kesempurnaan yang dia miliki itu tidak menyebabkan hatinya itu rasa congkak. Nah, itu orang bertasawuf. Nah, jadi perlu banar lah ilmu ini. Apa tadi? Mana tadi? Artinya mengkosongkan hati daripada yang lain daripada Allah. Dia kada memandang, kada memandang milik, kada memandang ampun sorang toh. Kada mandang sorang. Nang dipandang itu adalah anugerah Allah. Harta nang pian miliki nang banyak tu nah. Nang dipandang tu nikmat Allah, lalu titipan Allah, lalu kada merasa bangga. Ilmu sama jua tadi, kabungasan sama jua tah. Artinya nang dia pandang adalah nikmat dari Allah. Tanpa nikmat Allah kita kada kawa baapa-apa. Kada kawa baapa-apa. Kita kawa bagarak, kawa baibadah itu nikmat Allah. Kawa baibadah nih, sembahyang maghrib kawa bajamaah, alhamdulillah ditakdirkan Allah pada hari ini nih. Pada saat ini nih, kita kawa bakumpul basilaturahmi di tempat ini sama-sama menuntut ilmu. Nikmat dari Allah yang luar biasa. Jadi mana tadi? Nang dipandangnya nikmat, bukan ampun sorang toh. Artinya kada merasa sorang memiliki. Itu orang nang bertasawuf tu lah. Dan menghiasi hati tadi daripada memandang kepada Tuhan sekalian alam. Artinya memandang nikmat Allah. Semuanya, semua itu adalah perbuatan Allah. Mandang perbuatan Allah, af'al Allah aja lah. Yang paling untuk kita pemula tu pian itu aja dulu. Nikmat Allah nang dipandang. Lalu kada taakui. Pian kawa baibadah. Pian kawa bainfak. Kawa baibadah, kawa segalanya nih. Pian pandang itu adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tanpa izin Allah, pian kada kawa baibadah. Jadi pian kada taakui tu. Lalu ibadah tu murni. Itu pian nang iyanya lah, itu pian nang yang penting tu, penting banar nintu. Jadi setiap kita baibadah, baik itu sembahyang ataupun ibadah nang lain, salawat segalanya, tasbih, tahlil segalanya, pandang itu adalah nikmat dari Allah. Lalu pian kada merasa bangga. Sorang ni pang sudah jar nang paling banyak ibadah urang tuh. Nang lain tuh ahlu neraka berataan jar. Sorang ni ahli surga. Belum tentu. Kadada jaminan. Nah, makanya orang-orang saleh dahulu pian takutan banar nang su'ul khatimah tu nah. Karena napa, masuk surga tu kadada jaminan. Rasulullah aja kada wani manjamin. Memang ada di zaman Rasulullah ada para sahabat yang dijamin masuk surga, itu memang ada khususiat bagi mereka. Kalau kita kadada jaminan untuk masuk surga nih, kadada jaminan. Maka dari itu orang saleh takutan banar kalau-kalau meninggal dalam su'ul khatimah. Nah, jadi ilmu nang banyak, amal ibadah nang rajin itu kada membuat mereka itu rasa bangga, malah rasa takutan lagi. Nah, itu nang iyanya pian lah. Artinya kita tuh ilmu walau kada banyak tuh ilmunya, tapi hatinya kita pelihara, nah iyanya itu. Hati. Ketika kita beribadah, ketika kita kawa nih beribadah, baik ibadah tuh macam-macam lah. Mendatangi orang, apalagi kita mengabulkan hajat orang, ibadah kan macam-macam ibadah itu. Itu kita pandang nikmat dari Allah Ta'ala aja. Artinya tanpa campur tangan dari Allah kita kada kawa baapa-apa. Semuanya adalah af'al Allah. Inggan situ gan dulu. Kada usah gan dinaikakan ke tingkat nang tertinggi. Kita orang awam pang situ dulu. Bermula tu af'al Allah aja pandang dulu. Hanya orang itu tauhidul af'al di situ. Minum dulu lah, mengisi bensin. Terus dikit lagi leh, mah. Asa hanyar ha mulai pian nah. Belum lagi panas kadudukan ulun nih. Mun pian kalau panas sudah lah. Terus nomor 3. Adapun hantarannya maka yaitu hati. Artinya yang ilmu itu, ilmu nang kita baca ini, akhlak itu gawiannya nang menggawi adalah hati. Gawian hati maksudnya. Hati manusia daripada pihak kelakuan yang datang kepadanya. Nomor 4. Dan adapun hukum mempelajari akhlak, mempelajari tasawuf, itu hukumnya adalah fardu ain. Ya kan, ilmu itu yang tiga, kita wajib menuntut fikih. Fikih itu wajib kita tuntut. Jangan dianggap fikih itu jar hanya maka kada papa lalu nintu jar. Dengan adanya ilmu fikih, lalu kita bujur dalam ibadah. Kaya apa nang bujur bawudu? Ilmu fikih itu membahas tuh. Kaya apa supaya bujur sembahyangnya? Nah, itu semuanya supaya bujur tuntutan agama nang kaya apa syarak, hukum syarak nih. Aturan syarak, hukum aturan agama kaya apa beribadah, itu semuanya pembahasannya ilmu fikih. Makanya wajib fardu ain sampai ke mati kita wajib menuntut itu. Yang kedua, napa tah? Ilmu tauhid. Ilmu tauhid tuh ilmu kita untuk mengenal siapa garang Tuhan kita. Kita baibadah lamun inya kenal lawan Allah tadi nih, lawan Tuhan, lalu baibadah kawa menyembah Allah, menyembah Tuhan nih. Kada menyembah Allah. Adalah menyembah Tuhan kita. Yang ketiga, ilmu nang wajib kita tuntut ya ilmu ini nih. Membersihkan hati itu harus jalan ketiganya nih pian. Kada kawa saanu, satabul haja jar aku jar. Aku fikih haja jar. Kada handak nuntut ilmu membersihkan hati itu. Fikih haja kan cukup jar. Lalu ada ungkapan, napa guru? Man tafaqqaha bila tasawufin, kalau telah, faqad tafassaqa. Orang itu fasik hukumnya. Ilmu fikih haja nang dituntutnya tanpa ilmu adab untuk membersihkan hati tasawufnya nih. Fasik orangnya hukumnya. Artinya salah jua tuh. Lamun ilmu nang tentang anu haja pang, mengenal Allah haja nang dituntutnya nih. Ilmu fikih parai. Kada papa lalu nintu jar. Nah, iyanya, nya jar ada jar awaluddin ma'rifatullah jar. Kenal dulu hanya Allah, kaya apa? Kenal dulu lawan Allah jar, hanya baibadah. Babaya kenal lawan Allah lalu kada baibadah lagi. Kalu-kalu nang kaya itulah. Lamun inya ilmu nintu haja yang pian tuntut, ilmu fikihnya pian hawai, kada pian gawi, syariatnya kada pian gawi, kada pian tuntut, faqad tazandaqa pian. Hukumnya kafir zindik. Kan jadi pian kadada nang pasnya. Satabul sabalah haja. Ibarat halar tu pian sabalah haja nang bafungsi, sabalahnya kada. Kada kawa tarabang stabil. Kaya itu jua teh. Harus sejalan, artinya keduanya ilmu itu harus dituntut. Ketiganya lah, ketiganya harus dituntut. Baik zahirnya fikih aturannya, batinnya tasawuf. Nah, habis. Artinya wajib lah, wajib kita tuntut semuanya. Yang kelima, adapun tempat ambilannya, di mana garang maambil sumbernya ilmu akhlak itu, di mana garang? Daripada Al-Quranul Karim, Al-Quran yang mulia, dan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ulama tu kada bahapal. Ulama nang mangarang kitab tu pian kada gampang-gampang, urang wali bakaramat. Kita mambaca haja bilang tamara tamundur. Hah? Iya kalo tah? Kan jadi kita gampang-gampang. Ambilannya orang itu, ilmu itu dari Al-Quran dan hadis jua. Dan mereka itu memang ahli Al-Quran dan ahli hadis. Ada kita kadang pian lah kita na rancak rajan deh. Ahli ha bapandir. Masalah bahas Al-Quran, masalah membahas hadis, orangnya kada ahli. Nya perlu pian ketahui, orang nang bepandir masalah Al-Quran, masalah hadis tanpa tafsir, tanpa dibarengi dengan ilmu tafsirnya, pian tasalah paham. Pahamannya tuh salah. Kan jadi perlu lah, perlu. Nah, jadi kalau nya kitab nang kaya ini sudah jelas itu dari ulama yang mereka itu pahamannya sudah mereka ambil dari Al-Quran dan hadis. Mereka jadikan satu buku risalah nang halus. Alhamdulillah lah kita kawa membaca ini. Malayu aja pian, pian nukar aja kitabnya. Ilmu adab. Kemudian, dan namanya adalah ilmu tasawuf. Ini Isya kah sudah? Balum. Sudah? Balum. Sudah, sudah balum. Balum sudah. Enggak ada sudah, balum tuh tahu. Dikit barang lagi lah. Nah, dan ketahui olehmu bahwasanya maksud daripada ilmu tasawuf itu membersihkan segala anggota yang zahir daripada segala perbuatan yang keji. Nah, jadi tasawuf itu pian kada melulu hati ja. Mulai luar jua masuk ke dalam. Mulai luar jua, artinya anggota tubuh kita nang luar jua, nang zahir jua. Daripada perbuatan yang keji. Contoh misalnya lah, kaya mata. Ini mata tuh nah. Jadi kalau inya kita tuntut ilmunya, lalu tahu ke mana gerang menggunakan mata nih. Lalu mata kita tuh kada jelalatan lagi. Ada ngini kada. Pokoknya baanak balima sudah misal, misal, misal lah misal. Mun bujangan tuh kan masalah. Apa yo leh? Bujangan mah saya sorang tuha jua bujang. Ini pokoknya biasanya baanak, baanakan sudah. Wah, mamata ai. Jadi nang bini itu ke mana nang laki tulak baanu, basaruan, iringi tarus. Ada kawa guru ai, kada diiringi, uma ai urangnya ni ngalih, barangnya ni baung. Jadi bila inya ada pina tabaning, oh mamata mairingi, jadi lamunnya nang bini mairingi tu, jar nang bini. Lalu nang laki ni ampih, oh, sadar buhan nang bini ada gitu tah. Ya kan ai. Apa tak aku haja anu. Kan gitu tuh lah. Munnya ada ilmunya tuh ada remnya pian. Kada terlalu pina nama anu banar, oh sadar, oh iya ada aku babini sudah. Sama ai nang ngintu lawan nang ampun surang di rumah tuh. Nah, nintu tah. Itu contoh mata aja lah. Tuh kan anggota zahir tuh. Allah. Dikit lagi lah. Mana tadi? Membersihkan anggota yang zahir daripada segala perbuatan yang keji, supaya ada ia menyampaikan kepada membersihkan hati daripada segala sifat kecelaan. Artinya, banyak maksiat itu yang disebabkan oleh anggota zahir lalu sampai ke hati jua. Dan dikehendaki dengan segala anggota yang zahir itu, yaitu anggota tujuh kita. Yang mana yang pertama adalah mata. Ya tadi mata. Nah, itu kira-kira pembahasannya di sini mulai mata. Kaya apa gerang menjaga mata? Jadi nah anu aja pian, simple aja pelajarannya ini. Artinya membersihi toh, supaya kita tuh ya ada rem-remnya lah mata kita tuh. Kedua talinga, kada talalu pina luas badadangar, ndak. Nang dulunya misalnya tuh katuju banar badadangar gusip, ada kah jar kawan kabar terbaru ja. Gusip nang hangat wahini ada kah jar. Nya udah bacacari tu lalu kena muntung pulang, kena mambawa ka hulu ka hilir pulang nintu tah. Gawian. Azan kah tah? Azan lah, dikit-dikit habisakan lah. Dan juga lidah, bila inya sudah badadangar tadi, malihat, badadangar, lalu ada mudal, lalu menyambat teh pulang tuh, lidah pulang tuh maksiatnya. Nah, maksiat lidah. Dan keempat parut pulang. Parut ni makanan masalahnya kaina. Yang kelima kemaluan, faraj. Itu kemaluan. Faraj itu tulisannya lah. Faraj, farajun. Farajun kah guru? Farjun, farjun. Farjun itu bahasa Arab lah, bahasa kita faraj, kemaluan. Dan keenam, dua tangan. Ini tangan ni mau jua. Nah, bisa. Azan lah. Ketujuh, kaki. Bis. Dan hendaknya engkau ingat dari di dalam hati engkau akan bahwasanya Allah Ta'ala yang memberi nikmat ia akan dikau dengan beberapa nikmat yang besar-besar, dan yaitu segala anggota engkau yang wajib atas engkau memelihara dan mensyukurinya. Nah, jadi nikmat nang tujuh tadi, anggota tujuh tadi itu adalah nikmat Allah nang sangat besar banar untuk kita. Mata, luar biasa nikmat Allah. Telinga, lidah, luar biasa nikmat Allah Ta'ala nang luar biasa besarnya nikmat Allah untuk kita. Nang, nah, kaya apa tuh kita cara mensyukuri nikmat Allah berupa anggota tadi toh? Kada usah gan dulu nang nikmat nang lain. Jangan pian sangkalah nikmat itu hanya harta, jangan. Nikmat Allah Ta'ala tuh kada tunggal harta, kada tunggal duit. Jadi jangan anggapan pian nikmat itu sebatas duit aja, endak. Nikmat itu luas. Luas. Nah, ilmu, pian kawa ka sini, nikmat Allah. Nih, jadi mata tadi tuh, nikmat nang luar biasa. Kaya apa garang anggota tubuh yang Allah Ta'ala berikan kepada kita secara cuma-cuma, mata, hidung, talinga, lidah, dan segala anggota itu nikmat Allah nang luar biasa besarnya untuk kita. Pantaskah Allah Ta'ala nang sudah baik lawan kita, memberikan nikmat nang kada henti-hentinya setiap hari kepada kita, pantaskah kita balas nikmat Allah Ta'ala tadi dengan menggunakan nikmat itu untuk maksiat kepada Allah? Pantaskah? Jawabannya sangat-sangat kada pantas. Berarti bahasanya kurang ajar. Ya kada tah, kurang ajar banar urang ninto. Urang sudah baik lawan kita. Masa kebaikan orang itu kita balas dengan kejahatan? Kada pantas lalu kalo tah. Kaya itu jua Allah Ta'ala nih. Allah Ta'ala baik lawan kita, nikmat setiap hari diberi Allah Ta'ala anggota tubuh tuh. Bafungsi, mulai bangun guring bafungsi nang kaya biasa. Nikmat nang luar biasa dari Allah. Pantaskah nikmat Allah Ta'ala nang banyak, nang luar biasa itu kita balas dengan menggunakan nikmat tadi untuk maksiat kepada Allah? Jawabannya kada pantas lalu-lalu. Orang itu perlu diajar. Kurang ajar, perlu diajar. Ajar Hawi ai. Kurang ajar. Kan jadi di sini kena dibahas kaya apa gerang memelihara mata, kaya apa gerang memelihara talinga, lidah. Ini nang awal ja dulu pian. Kena hanyar naik, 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 naik ke atas. Nya mulai bawah ja dulu batitihnya naik ke atas. Mulai ke atas pian kena ya julun tadi marawan. Jadi pian naik tangga itu makam per makam, tangga per tangga. Mun pian langsung naik ke tangga 10, uma ai, kada suah merasani tangga pertama. Murinjing bulu awak jar. Takutan, marawan. Timbul-timbulnya di atas nang tinggi ha. Coba pian nomor 1 dulu. Oh, kaini. Nomor 2, kada talalu takajut. Ketiga, kada talalu takajut. Memang itulah yang iyanya nintuh. Artinya, nah aman, nah aman berarti batiti mulai bawah sampai ke atas. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini menyebabkan turunnya cucuran rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah, dosa kedua orang tua kita, dosa jiran tetangga kita, dosa orang, dosa apa, masyarakat kita sekampungan, mudah-mudahan diampuni Allah dan mudah-mudahan hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala hadhihi niyat wa likulli niyatin salihah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Amin, amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa na'udzubillahi min ahlin nar, min ahlin nar. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimin anna wa la tazhab barakatihim anna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.